Һабантуй яҙ байрамы булһа, ҡаҙымәһе ул көҙҙөң улы байрамы. Ап-аҡ ҡарҙар яуырға ашыҡмаһа ла, ауыл ерҙәрендә ҡаҙымәләре һуғым һойоу кеүек йыла байрамдары башланды. Беҙҙең ижади төркөм шундай милли байрам мәлендә ҡунаҡта булып ҡайтты. Ибраһим ауылында йәшәүсе Муса һәм Фәниә Нарбиковтар ғаиләһе ҡош-ҡортто күпләп аҫрайҙар. Йорт ҡураһына инеү менән беҙҙе хужа ҡаршы алды. Ул ҡатын-ҡыҙҙар таҙалаған ҡаҙҙарҙы өтөп, һыу буйына алып барырға әҙерләй ине. Өй эсендә йыр-моңға күмелеп ҡатындар ҡаҙ йөнө йолҡалар. Хужабикә лә өмәселәр янынан өҙөлмәй. Менә бүген безнең ғаиләдә ҡаҙ өмәсе бара. Беҙҙең бөтөн ауыл бергә матур итеп ҡаҙ өмәсе башладыҡ. Балаларның ҡайтҡанын көтөп кенә торабыз, бергәләшеп, менә уңған киленнәр белән, дус күршеләр белән бергә рәхәтләнеп ҡаҙ өмәсе үткәрәбез. Безнең ауылда менә күп семьялар быйылғы йылны ҡаҙ, үрдәк тоттолар. Менә шуларны әйтмичә китә алмайым инде. Арыстанбаев Мансурлар, Ғәдилбаева Фәнүзәләр, Ташбулатова Гөлширәләр, Юсупбаев Салаватлар, Абдуллина Люцияләр, Халилова Гөлдәрләр, Баймуратова Фәридәләр, Халилова Халилләр, Гилманова Фәрдияләр, Нарбикова Фәнияләр, Абдуллина Ләләләр, Абдуллина Гүзәлияләр, һәр бересе ҡаҙлар, үрдәкләр суйып, шатланып, суйғандарын, сатҡандарын саталар, ашағандарын ашайлар, рәхәтләнеп, аҡша юҡ дип, эш юҡ дип утырмайлар, тырышып, тырмашып йәшәп яталар безнең ауылда. Икенче йылда да, Аллаһы бирсә, күп итеп ҡош-ҡортлар асрап, шатланып, сезне тағын да бер ҡунаҡҡа шаҡырыбыҙ дип ышанабыҙ. Ҡош-ҡортто беҙҙең ата-бабалар борондан теләп аҫраған. Беренсенән уның мамығынан түшәк, яҫтыҡ яһағандар, икенсенән ҡаҙ итенән бик тәмле аш-һыу әҙерләгәндәр. Ҡаҙ майын дауалау өсөн ҡулланғандар. Фәниә күршем саҡырғайны, ҡаҙ өмәһенә тип кисә-кистән үк әйтеп ҡуйғайны, килдек әле менә Гөлширә күршем менән, Әлфиә еңгәм менән йүгерешеп, әле үҙемдең ҡаҙларҙы һуймаған менән, Аллаға шөкөр, икенсе атнаға һуйырбыҙ тип торам. Ҡаҙ тотоу, ҡаҙ йолҡоу борондан килгән йола бит инде, элек-электән бала саҡтан белеп үҫкән эшебеҙ, өйрәнеп тораһы ла юҡ. Алла бирһә, яҙға хәтлем ҡаҡлап ҡаҙларҙы, яҙғыһын ашарбыҙ әле ише ҡалғаннарын. Амин, шулай булсын, амин. Ҡызлар, әйҙәгеҙ әле, күршеләрем, теге үзебеҙҙең яратҡан йырны йырлап ебәрик әле. Ихлүҙерләр итәм, ирәменән кәритәм, ихлүҙерләр итәм, ирәменән кәритәм. Ике күзем йондоздай, күршем йөҙө тулғанай, ике күрше араһында теге хәлдәр булғалай. Әйтергә кәрәк, ауылдан алыҫ түгел генә оло Ийек йылғаһы ағып үтә. Ҡулдарына ҡаҙҙарҙы тота һалып, ҡыҙҙар йылға янына юлланды. Күршеләрем, тәңреләрем, белегез ҡәҙреләрем, күршеләрем, гәүһәрләрем, ғәзиз бәлғеләрем, ихлүҙерләр итәм, томғамнан кәритәм. Bismillahirrahmanirrahim. Ҡойҙа минең дөйәләйем, кемдәргә һөйәләйем? Ихлүҙерләр итәм, томған менән кәритәм, ихлүҙерләр итәм, томған менән кәритәм. Быялай ишек һайын, мөхәббәтеңде өләшмәк ҡашыҡлап ҡыйшы һайын. Ихлүҙерләр итәм, томған менән кәритәм, ихлүҙерләр итәм, томған менән кәритәм. Ҡулымдағы балағымдың исемдәре хөп итеп, һине уйлап бара торғас бер ҡырға хөп итеп. Ихлүҙерләр итәм, томған менән кәритәм, ихлүҙерләр итәм, томған менән кәритәм.
Кадимәләре гөрләп уда икән, тимәк, авылдарыбызның коты һәм яме һаклана. Улар әле яшәячәк. Иң мөһиме, халкыбызның милли йолалары югалмаячак. Буындан буынга күсеп дәвам ителәчәк. Алла Тәгаләм бирде ризыклар. Вай, безнең яклар матур. Буйларына барып, казларыбызны юып, үзебез юынып яшәреп, кайтып киләбез әле. Атака яйрат булды.